Name? My name is Ivan. Wow. How many class do you read? Okay, come on, no problem. Where do you want to go now? I wanna. I'm saying, where's your house? Where's your house? My house is there. Their side. Okay. And my aunt car is parked over there. Oh, come on, let's go to your house, okay? My mommy is Boinu. My name of my mom is Boinu. Oh, wow, good. How do you know English? I say hungo. If my friends are alone, then I say hungo. Oh, wow. Nice. Do you want to go downside? Yes. Come on, let's go downside. Come on. Okay. Do you want eatable? Yes. Why they paint the road? I don't know why they paint the roads. I think because it's Christmas. Now, is it the Christmas is already over? Why they're making like this? Because of this, this is speed breaker. Speed breaker, na? When the heavy car is coming, it will stop here for few moments, huh? That's why they keep this one, speed breaker. Tua ka kihoupi pa hi, ama hi chapang cha ahin, ahivanga English pao hoilai a kona akilah ham jong kihepon, tua hi ama hin English pao amo atho jeng ahin. Anu le apa jong English ahi dehpon. Akhoa hi amo khochenna mun hi Hengjang khopi ahin. English pao ama hin hoilai a kona het ham. Lungdon tah khat hi a chu kahin bol e. Ama hin pao dang kiti hetlou ahin. Hia chu ama hin English pao thil ma kan toh ding ahin. Mama in ngai diu ahi. Okay, come on, let's go downside. Then, ai, dang tah khat hi. Wait, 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 wait. As. The shop is closed. Now where do you go? Ouch! Oh, another dukan's not closed. Yes, come on, let's go. Come on. If dukan is closed, then we have to go somewhere. Huh? Huh? My raincoat's very tight. No problem, no problem. Come on, let's go. It's like your shoe is tight, no, but no problem, huh? I think that is, look, whose gari is there? Then I think there's another baby gari. They're going somewhere. What? Come on, let's eat table here, okay? Mai tua ni thi kan jop ding ahin. English pao het hi kidang tah khat ahin. Come on. Ouch! Ouch! Oi. You like only Coke, na? Coca-Cola? Okay, take whatever you like. I like only butter. I like only ham, chocolate. Chocolates are mine. Coca-Colas are mine. Okay. Ga piu khat ve adei hem, adei pen pen di pi ham. I like Choco Pie. Choco Pie. Choco Pie. Okay. I want only one. Only one. Take it. Okay. Ma hin eti kan nehsah ding ahin. Sit here, sit here. Come on.